moment zaskoczenia. Jak teraz? Dokładnie. Więc to byłam ja. Tona cukru. I różu. I w ogóle wyjdę się z wami. No i jeszcze jedno. No, jeszcze dwie sprawy. Że, tak jak mówię, jeżeli kogoś wkurza jak mówię, to trudno, bo tak mówię, nic z tym nie zrobicie. Wiecie co? Zapomniałam. Jak to ja? Ktoś idzie, chowam się. Ej, Drakulora, pożyczysz mi tę różową szminkę? Drakulora? Poszła do łazienki. Poczekam tu na nią. Żadnej łazienki, ja jestem ninja. Aaa! Nic ci nie jest? No wielkie dzięki za troskę. Polecam się. Co tam robisz? Żegnam się. No to, pa, pa. Oglądajcie